Hey, buyelani enkosini. Inkosi iyanifuna manje. Ngiyaba ngithatha serious labantu. Eish. Nje ngihamba imini yonke sengilambile. Oh, wathi ngene la. Ngeke ngathola kusamakokisi nyana. Kufikile mina ke. Indodana kaJehova, ngiloletha umthandazo la ekhaya. Kakhulu egameni lenkosi. Hayi singena bangiva la makokisi ngiyawathola la. Kakhulu egameni lenkosi. Hello. Oh, sanibona egameni lenkosi. Niphilile la ekhaya? Siyaphila nathi. Lo lobukene naye inceku yaNkulunkulu. Washo Jesu wathi siboya kuye sonke ngoba nguye lasidalile. Inkosi yakhe ikuthumile ukuthi ute la. Hayi uyabona ngithume ngiyo nje ngoba ngilana bhuti ngisuka kuye lo mdzala wethu insuku wangiletha lana kusunto otshela nini abantu abakhe ukuthi sibuyele enkosini. Wena lo mdzala njengoba ngikutshela mina ke ngiyiJehova Witnesses ngisuka le kuNkulunkulu ngilethela ukuthi ngitela kini ngilolitshela ngelivi lakhe lesiphila ngalo. Oh, wena ulethele uNkulunkulu wakho ukuthi asivalele inhlanhla tethu. Hayi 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 wena lo mzala akusinjalo uyabona lokho songakuchaza naye uma ufika ezulwini. La mina ngikulethele naye indzaba wena lo mzala. Washo wathi yena sibobuyela kuye. Washo wathi sibomkhonza njalo na khona nje lasho khona. Lapha kuvesi okay vesi wathi yena sibantwana bakhe uyasithanda sonke. Hayi ngivesi bani lo? I'm ngicabanga la ku Jeremiah 5. Mara wona lo mdzala ngisafuna ukuchazela uyabona. La ngilethe livi lakhe ena uNkulunkulu uyabona manje angikhuluma khuluma kahle lo mdzala ngathi ukuthi lokusakhondrikana unako lapho noma kulitiyanyana. Ngithaza likhofa ngithaza thanda Wena mfana wena utele lokho la. Hayi wena mdzala kwakuthi mawukhuluma kudzingeka lawo makokisi enyana uyabona for ukuthi stamina ngizokhona kuchazela kahle ngenkosi. Ayikho indaba yokuhamba. Hayi mdzala makokisi nyana. Hamba la. Ah noma sungale brown ke. Hamba mfana man hamba. Ngoba lemhlophe lemhlophe ngisithanda. Nokushaya. Ah lo mdzala Ah kanti njani lesifana lesintshela ngelive lenkosi nyalo sophilisekile nje. Mfana bamba ukubona lezulwini le. Noma kokisinyana lo mdzala man. Ude makokisi. Yazi kahle kahle ngilambile lo mdzala. Okay asekele Jesu lo mdzala ngilambile man. Hamba hamba. Ay. Siyafika siyabatshela siyabakhonzisa laba sebakhonza abanemali bayasikhohlwa. Asinalo.